Taeao manuia ma le taeao fou Samoa, i lou alafai mai i pue o manu ae le o pue o mala. Tatou ia faatasi i lona alofa faifaipea, lea foi ua tatou fesilafai ai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ae alo maia, se i o tatou sulaina lona alofa tunoa i lenei aso, e ala i le upu fou. Ou te alu atu i lou fale ma taulaga mū, ou te avatua ia te oe mea na ou tautō ai, o mea ia na ou fai atu ai i ou laugutu, na ou tautala atu ai i lou gutu i lou puapuaga, se i o tatou tatalo. Agaga Paia e, lo matou fesoasoani sili, afio maia e taitoaluaina la matou tapuaiga afaia nei, ma ia iu atu ai pea le viiga i lau afio e faavavau, faavavau lava. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Tusi filifilia mo i tatou i lenei aso, ua maua mai lea i le feagaiga tuai. Tusi a le Kenese lona mataupu e 8, amata le fuaitau i le fuaiupu e 20 se i fagata mai le 22. Kenese lona mataupu e 8, fuaiupu 20 se i fagata mai le 22. Ae ou te fia faaaogaina na o le fuaiupu e 22. Faafofoga maia o le a ou faitauina. O aso uma o le lalolagi e le toe utuvā ai o tausaga e lūlū ai, ma tausaga e selesele ai. O le maalili foi ma le vevela, o le vai toelau ma le vai palolo, o le ao foi ma le pō. Faamanuia tele mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, ia tumau atu ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le manatu autu o lenei aso, tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia Kerisiano Soofaatasi o Samoa, e faapea, O taimi e lūlū ai ma taimi e selesele ai, seed time and harvest. O atunuu i fafo e pei o Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ma nisi atunuu o i luga atu o le ekueta. E matuaʻi matamata tetele ai lava le suiga o tau taitasi, o le tau malūlū, o le tau vevela, o le tau totogo aʻe, ma le tau e toʻulu ifo ai lau o laʻau. A o tatou, e lua lava tau, o le lā ma le timuga. E manino foi la le silafiaina e le faifaatoaga, o taimi ma masina e totō pe lūlū ai ma amataliaina ai se faatoaga fou. Taimi e tele ina toʻulu ai timuga, ae susū ai le fanua i le sau o le taeao. Ma na te iloaina foi le taimi e seleseleina ai le faatoaga ma faaaogaina loa mo le aiga ma le mamalu o le atunuu lautele. O lea ua taoto i Paga le lafu a le tamaloa o Lualemaga, e pei ona faamauina i le tusitala o le Kenese, le eseesega o tau taitasi ua fofola i le faaipu o mea. Tau e leai ai se mea e totō ai, tau e lē ola ai se mea totō, tau ua amata ona toe totogo aʻe, tau ua ola lauusiusi ai laʻau ma mea totō, ma le tau e toʻulu ifo ai lau ma fua o laʻau afu ma laʻau ʻaina. Samoa, o lea ua faataoto mai e le Atua tau e lua mo i tāua ma si o tatou atunuu. O le vaitau e lūlū ai ma le vaitau e selesele ai. A o le fesili, o le a lau faiga, o le a lau gaofai i ia vaitau ua tuuina mai? Lau faasinomaga ma ou eleele ma ou laufanua, na tuuina mai e le Atua e te soifua ma ola ai. O le a la taua mea o fai i ai? Ua tele ina tatou alalaga ua matitiva Samoa. Ua e mativa Samoa ona ua e faalagolago i atunuu i fafo. Ae e te lē punou Ifo lava ma amata ona lūlū ma totō ma selesele, ona mauaina ai lea o faamanuiaga e tele o lo o i o tā laufanua. Samoa, lea ua aumai e le Atua, tau tatou te saili manuia ai. Tulai i luga, ma galue, ma selesele ona faamanuia mai ai foi lea o le Atua i o tatou tagata. Amene. Se i o tatou tatalo. Lo matou Tamā o i le lagi, le Atua o Samoa ma le lalolagi atoa, ua faasifo tapuai lau fanau i lenei taeao, se i o matou avatu le taulaga o le faafetai ma le faamanu. Ae se i o matou sula lou alofa ma lou agalelei faasoa ia i matou o lau fanau. Ua tuanai le pogisā ma ona faigata, lea ua sulugia i matou i lou malamalama. O le taeao fou, o le aso fou, malosi fou, ola fou mai ia te oe. Auā o le a so matou loto e faia pe ana le finagalo i ai lau afio. Ua manuia Samoa atoa. Faafetai i lau tausiga i le tino aemaise o au meaalofa sasaa i lo matou ola, e ala i taleni, o agavaa, poto ma le atamai, o lo o faaaoga ai le ola ma le soifua auauna, e le gata i o matou aiga, a o lau feau ma le galuega. Faafetai i lou latalata mai pea i o matou tagata. E ui ina matou le manatu, manatua oe i le tele o taimi. Faafetai i lau Afioga Paia. Faafetai i lou Agaga Paia ae sili le taulaga paia na e saunia, na saunia e lou Alo pele o Iesu Keriso mo le lalolagi agasala. Le Atua alofa e, o i matou lava o se fanau e le tonu ma le sao i le o tatou va feagai ai. O o matou loto, o a matou amioga, o a matou faiuga ua le ogatasi ma lou finagalo. Ua matou ola femoumouai ma le iloa lau afio. O lo matou le faamaoni i so o se tiute, ae a lo matou faamaualuluga ma le manatu faapito. Ua matou tatalo le Alii faamagalo mai matou. Ia avea le maliu tiga o lou Alo pele i luga o le satauro, ia faamamaina ai i matou. Ia le Alii e, faamanuia mai iā Samoa atoa, i inei ma fafo atu. Faamanuia atinae, pisinisi, o taumafaiga uma aua se manuia o Samoa. Faamanuia i taitai o le Malo, taitai o le Ekalesia taitasi, o alii ma faipule o afioaga, aemaise o aiga taitasi. Alofagia fanau aoga i lo latou ulufale ma le ulufafo, leoleo ma puipui. Le Alii e, le tapuaiga a nai matua tausi, ia i ai lou agalelei. O e o mamai, o e ua mafatia i faafitauli o le olaga nei, aemaise o le motusia o mafutaga ona o lau valaau paia. Matou te tatalo atu, ia i ai ou aao alofa ma ou aao faamafanafana. Ia lenei aso ma feau ma galuega tau amata, matou te lalafo i lau afio e faamamalu ou aao alofa ia i matou uma. Tumau maia lau afio e manuia ai mea uma matou te faia. O la matou valaau e ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene.